Mna futhi andizimindeli mna ezi-labels zenu fonini ufike kusithiwa uThobbs utoxic. Kusemhlabeni apha fonini at some point uzakwenziwa iquza nomalume uCoolCat wathi kukhona bazokuyuza njenge-app, so kuzawunyanzeleka uba udevelope yakwi-defense mechanism. If ubutoxic buyakusebenzela foni andiboni into irongo, lezawuye kufika kusithiwa une-pride. Andimind umntu uba ne-pride fonini, zinintsi gqithi into endiseyive kuzo la nonsense. So uve mna kuthiwa ndincuve umntu because kaloku ipride yam ayizuvuma uba mandixakekele kuwe. But ke asikho lapho namhlanje guys. I-social media kaloku lena guys ngugxubugxubu, nabani na fonini one-access kwi-internet uyazidalela. So awuzukwazi ufaka izinto zakho apha ezi-personal fonini ogqiba u-expect uba izimenxe ezifana nam zingabi na-opinion. If it's that deep fonini, save that shit for i-therapist yakho, because thina apha sisakuhleka uvukwe ziza-anxiety nee-depression ezazifo zenu zamaxokuxoku nizicreata ngokwenu apha entloko. Anytime endiyicapukelayo laa nto kufike kusithiwa une-inferiority complex. Loo nto yiyo wethu ndiyazi uba ukhona uprofesa we-pronunciation apha uzawufika ephethe red bank okusalayo liviyele nto bendizama ibiza. Xa ndisithi mna ndiyotarget market abasisi beflowers bahambe i-wine farm ne-boat cruise, ungathi ndisesi simenxe ndisiso sikatamthura fo ndibe ndizixakekisa ngomntu uzawufuna isuka eStellenbosch every fucking weekend rha ngebudget kanotaxi. That's me being realistic for nina ayinabu-inferiority what. But ke wethu guys usemhlabeni apha mani, yho umntu makabe le nto afuna uba yiyo as long as uba yena ehappy. Andikho perfect mna kuqala.